Saluton al cio, jen vo dia via dio. Hodiaŭ mi volas prezenti al vi tion kion mi faris dum la pasintaj pluraj monatoj. Mi scias, ke mi vere ne estis aktiva en YouTubo, en la Esperanto-komunumo ĝenerale, kaj tio plu. Kaj tio simple fontas de tio, ke mi havas multe da laboro kaj ankaŭ mi studas universitate. Sed nun mi volas montri al vi la fruktojn de mia studado. Do, dum la pasinta jaro, esence mi studis kiel programi, kaj mi studis C++, kaj ankaŭ mi studis C kradvorto. Mi ne scias la ĝustan vorton por tiuj du lingvoj, sed angle esence estas C++ kaj C#. Kaj ankaŭ mi lernis kiel uzi la Unreal programmotoro por tridimensiaj videoludoj. Kaj nun esence mi povas fari miajn proprajn videoludojn kaj ankaŭ mi povas desegni tridimensiajn modelojn en la komputilo. Do mi povas fari preskaŭ ĉion, kio estas necesa por fari miajn proprajn videoludojn, kaj espereble estonte mi povas fari bonajn Esperanto-ludojn. Sed nun mi volas montri al vi la fruktojn de mia laboro. Do rigardu al la ekrano ĉi tie, kiel vi povas vidi, mi kreis videoludon kie vi estas en tombejo, tie estas preĝejo, estas kelkaj tombŝtonoj tie, ĉar mi ne scias. Ĉiukaze, vi estas homo, vi staras ĉi tie kaj vi havas komputilon, kaj nun mi simple volas montri la videoludon al vi. Estas tre simpla videoludo, kaj ankaŭ mi desegnis ĝin por ke vi povu uzi ĝin kun la Oculus Go, kiu estas virtuala. Mi ne scias kiel diri ĝin. Esence estas kiel okulvitroj, kaj vi surmetu ilin kaj tiam vi povas vidi la videoludon per viaj okuloj, kaj estas multe pli bona. Ĉiukaze, vi estas ĉi tiu homo, vi estas en la tombejo, estas komputilo tie, montras kiom da poentoj, kaj vi verŝajne ne povas legi tion, ĉar estas tro malgranda, sed tiu tekstas la fundamento de Esperanto, kaj diras: "Ĵetu la fundamenton ĉi tie por komenci." Kaj kiam mi faros tion, ekvenas fantomoj, kaj esence mi devas ĵeti la fundamenton de Esperanto al la fantomoj kaj mortigi ilin, kaj iom post iom ili pli kaj pli rapidiĝas ĝis tiam, kiam la fantomoj mortigas min. Do mi supozas, ke mi devas ĉesigi la paroladon kaj simple montri la ludon al vi. Do jen fantomo, ĝi venas al mi. Eble se vi aŭskultas, ĝi diras, la fantomo diras: "Ne krokodilu, ne krokodilu." Do mi ĵetu la fundamenton. Ne estas bonaj specialaj efikoj kaj tio plu, ĉar mi ankoraŭ ne programis tion. Verŝajne mi ne programos tion, ĉar mi vere simple volas fari ĉi tiun videoludon por testi ĉiun aspekton de tio, kion mi lernis dum la pasintaj monatoj. Do mi faris plurajn kursojn universitate. Mi studis programadon kaj ankaŭ mi studis tridimensian artfaradon. Pardonu min, estas iom kompleksa nun ludi parolante kun vi. Do mi pafu tiun kaj nun mi simple lasas al ĝi mortigi min, kiel vi povas aŭdi. Ĝi kaŭzas al mi doloron kaj bum, mi mortas, kaj tiam montras kiom da poentoj mi gajnis dum la matĉo. Do tio estas ĉio. Mi simple volas montri al vi mian videoludon. Ne estas pli, estas simpla videoludo, sed necesis pluraj semajnoj por fari ĝin. Kaj se vi ŝatis ĉi tiun videoludon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon. Kaj se vi ne abonos, mi trovos vin kaj la fantomo de Zamenhofo atakos vin kaj flustras en viajn orelojn: "Ne krokodilu." Kaj se vi volas, ke mi elŝutu ĉi tiun videoludon al la interreto, kiam ĝi estas preta, simple diru en la komentejo sube. Do ĝis, iru kacen kaj manĝu multe da gluteno. Manĝu multe da gluteno.